Enke ya mukuru wa se Kenyorogi ya Kenonga kegotoka se ward ya Kisii Central imeye bunge ya Nyariba alichacha se county ya Kisii nigo bono yaga ndio bokonyi kubwateka na una nigo basangerere no botaka batali kwenyara gatie michande genrete kubasongerera mono no kuriegwa nechinda uno mulikito dipana sanya agotomanya. Abo bisaba community health workers volunteers ime county ya Kisii nigo baike nkeye moyo mugaka Charles Nyakundi amono mugina Beatrice yasokurwa bokonyi maega yokuriegwa nechinda n'abana babo gasobo nanyora ng'umwana yo magara amana abana bamwe abo abande abo bagosoma Kisii primary mbabwata chinda chire chinyinge sana asoma birobo. Nimekuja hapa pamoja na Wizara ya Afya na Mazingara kwa ajili ya kuja kutembelea hii boma kwa kuwa tulipata kuna mtoto mmoja kule Getembe primary ameliwa na funza mwili mzima. Korengana no buremirwa banene bora senkeye okomenya kwa bono nyono kwenyorera endagera nigokoro kwegurube enene ase nonye bintu byo kurarera batabwati kwenyara rende turi kwenyara buyega sengencho musaenda abutawuni apatisa tarete tikende abatukurara njara nande tubuke mambi umuchoyo nigoro umucholense sana ekera twasoa no ena se nyumba yabo no ena matandiko yo kurarira tayo igo twagani obokonyi korwa saba ishimiwa baito musike monyenye honorable Shairi Chanda linde munyare gotara gocha senkeye iga munyare gokonya umuchoyo abana mbaroro bale secondary school bagosoma daraja 2 secondary abana abo munatwa boliryo mongina bana abo none school fees mbarakanirwa nigo banyoro bokoreria sogo sibigwa koyo chinda na kubekerwa eliogo asama otajwe iga twakorero bosafi twabasibiri chinda no mongina uyole mamu mwa magara uyogara twachaga iga n'abana mbaroro abakabande babere abara bachukoro naborobo bwate chinda chinyinge sana. Omongina wenke Beatrice niga kambia mono gochia sobokonyo we asabole basamaria bande banyara gwesokiele ko basira korengana nuko burwo konene goika kurara nchara amatukanda sengenje yo buremeru orona bolense ono kuragera guka nesida yango irene lingambia mono asabanya gitari ba minto asiga asimwankoreire abo sabwe nigo barwa ogosaba gochese serikali elioko bamenta konyora amariogo na gosira chinga bunechi ngegoteba nga egasiye community health worker bagokora nigere nkongu sana. Sasa sisi peke yetu tunatoanga hata kupata mgonjwa tunatoa fare yetu tunampelekea hospitali ama tunamtumia na mahitaji yenye anaitaka. Community health volunteers tunataka usaidizi kutoka kwa serikali kuu ama serikali ya county. Asemeche mechinere tokonyora erense sana munabona gaige situachire nabo to ikoro twanyora ngobulemeru mborororo twaso emefuko yeito twarusikiri tokonyara konyora elinde twa support family obokonyi nigo boganirie gochia se family omugaka Nyakundi no mongina Beatrice oyubo no menyerete obugimo bokongu na abana baye nonyena so kwenyorera endagera kuripotereka seni Kiandizi TV korwaiga ase ward ya Kisii Central ere imeye bunge ya Nyariba alichache imeye county ya Kisii elietalia nendi